ជម្រាបសួរប្រិមិត្ត Facebook ជាទីមេត្រីថ្ងៃនេះខ្ញុំបាទសុនារ៉ូមានកិត្តិយសសូមបង្ហាញមុខជាថ្មីម្ដងទៀតនៅក្នុងកម្មវិធី Talk Show ប្រចាំសប្ដាហ៍ភាគទី115នាថ្ងៃទី15ខែមីនាឆ្នាំ2016យើងបានតាមដាននៅស្ថានភាពនៅប្រទេសកម្ពុជាយើងកន្លងមកថ្មីៗនេះហើយមើលឃើញទិដ្ឋភាពដ៏សង្វេគជាទីបំផុតគឺការរំលោភទៅលើជីវិតឯកជនដ៏ធ្ងន់ធ្ងរតាមរយៈនៃការបញ្ចេញបាទការបញ្ចេញខ្សែអាត់សំលេងយើងមិនដឹងពិតជាបុគ្គលណាមួយជានៃខ្សែអាត់សំលេងនេះទេក៏ប៉ុន្តែខ្សែអាត់សំលេងនេះត្រូវបានគេលួចថតជាច្រើនឆ្នាំមកហើយលួចតាមដានបុគ្គលរាប់ឆ្នាំមកបាទនេះគឺជាការរំលោភសិទ្ធិឯកជនដ៏ធ្ងន់ធ្ងរណាស់ហើយនេះគឺជាការរំលោភច្បាប់រដ្ឋដ៏ជាក់ស្ដែងណាស់ហើយអញ្ចឹងហើយបានយើងឃើញថាជីវិតនយោបាយក៏ដូចជាជីវិតឯកជននៅប្រទេសកម្ពុជាយើងគឺថាគ្មានបានធានាតតែសោះដោយច្បាប់របស់រដ្ឋហើយឥឡូវនេះដល់ទៅពេលគេខ្លាចឲ្យមានការប្តឹងបាទខ្លាចមានការប្តឹងចំពោះសកម្មភាពលួចថតសម្លេងនេះអញ្ចឹងហើយបានយើងឃើញគួរឲ្យចម្លែកគឺការកោះហៅនាងស្រីមុំគឺក៏ឈ្មោះអីដែរខ្ញុំមិនច្បាស់ទេកោះហៅទៅស៊ើបសួរសាកសួរនៅក្រសួងមហាផ្ទៃគេទៅយកនាយកដ្ឋានប្រឆាំងភេរវកម្មមកសាកសួររឿងជីវិតឯកជនរបស់បុគ្គលនៅទៅវិញវាគួរឲ្យអស់សំណើចយ៉ាងមែនទែនរឿងស្រីញីអូនបងបែជានាយកដ្ឋានប្រឆាំងភេរវកម្មបាទប្រឆាំងភេរវកម្មមកស៊ើបសួរយកសំណុំរឿងមកកាន់ទៅវិញពីព្រោះគេយោងតាមច្បាប់របស់រដ្ឋថាបើសិនជាបទល្មើសពាក់ព័ន្ធជាមួយនឹងបទល្មើសភេរវកម្មបទល្មើសដែលប៉ះពាល់ដល់សន្តិសុខជាតិអញ្ចឹងគេអាចសុំសិទ្ធិពីអាចារ្យក្រុមដើម្បីធ្វើការតាមដានលួចថតសម្លេងបានថតសម្លេងតាមទូរស័ព្ទអញ្ចឹងហើយទៅជាបទល្មើសស្រីញីអូនបងជាបទល្មើសប្រឆាំងភេរវកម្មទៅវិញទៅវាអស្ចារ្យណាស់ហើយបើសិនជារឿងស្រីញីអូនបងពិតជារឿងភេរវកម្មប្រហែលជានៅស្រុកខ្មែរយើងមេភេរវកម្មធំជាងគេខ្ញុំសុំទោសទៅចោះគឺលោកខៀវកញ្ញរិទ្ធនឹងឯងខៀវកញ្ញរិទ្ធរដ្ឋមន្ត្រីក្រសួងព័ត៌មានរបស់រដ្ឋសម្បូរស្នាយស្រីនឹងយោធនាអស់ទេអញ្ចឹងហើយប្រហែលជាគាត់ជាមេភេរវកម្មធំជាងគេហើយបើសិនជាបាត់ល្មើសហ្នឹងទៅជាក្រសួងនយោបាយឋានភេរវកម្មទៅវិញអញ្ចឹងបានថាគឺជារឿងបៃលុកបៃលោគួរឲ្យអស់សំណើចជាទីបំផុតគេយកច្បាប់មកជន់ឈ្លីងមកកៅថាធ្វើតាមទំនើងចិត្តបកស្រាយតាមទំនើងចិត្តអញ្ចឹងតលបានហើយអញ្ចឹងហើយបានភាកមុនដែលខ្ញុំបាននិយាយថាសកខ្មែរប្រើច្បាប់ប្រៃបែរជាមានជនដែលជ្រុលមួយចំនួនណាជឿសុខមួយចំនួនណានោះគេប្រឆាំងជាមួយនឹងគេថាឲ្យមតិរិះគន់ចំពោះថាប្រទេសកម្ពុជាសពថ្ងៃនេះមានច្បាប់ច្រើនជាប្រទេសមាននីតិរដ្ឋបណ្ដាហើយយើងដឹងហើយច្បាប់ប្រៃឬក៏ច្បាប់ធម្មជាតិហ្នឹងគឺថាទ្រឹស្ដីរបស់វាខ្ញុំដូចបាននិយាយម្ដងហើយគ្រាន់តែរំលឹកឡើងវិញចិត្តបន្តិចចុះដើម្បីកុំឲ្យមានការភ័ន្តច្រឡំក្នុងរឿងនេះគឺថាច្បាប់ប្រៃឬក៏ច្បាប់ធម្មជាតិគឺទ្រឹស្ដីគោលការណ៍របស់វាគឺអ្នកណាខ្លាំងអ្នកនោះឈ្នះបាទសត្វធំស៊ីសត្វតូចបាទហើយមនុស្សខ្លាំងឈ្នះមនុស្សខ្សោយអើមនុស្សមានអាវុធឈ្នះមនុស្សអត់អាវុធមនុស្សមានលុយឈ្នះមនុស្សអត់លុយមនុស្សមានអំណាចឈ្នះមនុស្សអត់អំណាចអានឹងហើយជាច្បាប់ប្រៃឬច្បាប់ធម្មជាតិអញ្ចឹងហើយរាល់ថ្ងៃនេះនៅប្រទេសកម្ពុជាអ្នកមានអំណាចបកស្រាយច្បាប់ផ្សេងចិត្តយកច្បាប់មកដើម្បីការពារអំណាចខ្លួនឯងរួចហើយយកច្បាប់មកដើម្បីបំពេញបំពេញទៅលើគ្រប់ទិដ្ឋភាពសង្គមទាំងអស់ឥឡូវនេះបំពេញជីវិតឯកជនដ៏ធ្ងន់ធ្ងររបស់បុគ្គលមនុស្សគឺថាជារឿងមួយគួរឲ្យសង្វេគណាស់ហើយវាជាគួរឲ្យអភ័ព្វបំផុតនៃប្រទេសកម្ពុជាយើងអញ្ចឹងមកហើយបានថាបុព្វហេតុនៃការផ្លាស់ប្ដូរដែលប្រជាពលរដ្ឋខ្មែរចង់បានហ្នឹងគឺដោយសារបញ្ហាទាំងអស់ហ្នឹងឯង
bánh hà đây kê dốt chú bắp mặt thuật một côi bọt sài chú bắp xe đặc chất rư có thơ ai cả lây rương môi tao chỉ rương môi tiết hay là lấy mít tao chỉ miền trong này sất nam đăng thế bàn chanh mốc mau đầm bấy từ to và chư chá mình men rương của anh có chư chá hay bà tha cho chư chá có lo mà dáng này bà trong những gì mà trăng trong khơi ta ca tiêm tia ai thân đặc nôm cùng pool thời từng miền thời ta cùng ru sầm đập sa thiền nã nắng chỉ ca là o có bốn tay ni cứ chia sắc cam một phía po pưng từ đó cùng nứt này vô ba trôi này vô tại bắn nó bà dân chỉ tiêm tia bất bạc cắt ao miên phía sát âm sầm đập nẹt đặc nôm này vô bái xong ao cầm này sắt đặc nó đặc biệt mình đăng được phong chấm po nẹt đặc nôm rõ ngay nè nẹt đặc nôm để cái nạp bạc chỉ chuyên cam chỉ để xây nhi ôn bom chơi cho mình tên là hai rừng ở sau chơi khăng nè rừng để rồi hốt đom miên ca sầm lấp sầm lấp co rồi còn miên ca sầm lấp nên là nô chơi nè hai miên ẩm bơ thay tha rụng lốp sạch tray rồi có ca biết biên kê khmắc rồi có ca hai tha xây nhi ôn bom đi sầm báo nè hai với kia mình chắp à rắm tại từ lớp bọc cô nam mình nghe anh chứng mà nay thằng chị cá cố đây mà vô bài sầm đập thưa cái ca môi đồng bay bằng plan chìm pu cái nắp bạc môi để cái buông từ miền từ chi prai dịp hiểm có vấn tay cái chuẩn lắm cô đây ơi bà cô đây thông một phát bao từ chi prai mai này bị bắt bắn cứ trong pháp đô này ẩm nát bắt ca ẩm nát bắt bộ cổ xa này dùng dục bắp trọc một cây áp chất tự thoa xong công chỉ bốn bê ca bóng plan thông mà chiếc ca thay ta thưa ở khốt khát bộ là nạp hiếp tất đây ấy thằng ông đó nghe cứ khi trong ban chẳng hãy tụ bây chỉ ta phải chăng bộ cô nó bị ấm nhưng phải giáo ấy thằng ông bởi chiếc chân không ai nơi ta xong đau tức ta mỗi thế cái thà khi mình khóa lệ, khóa lệ bộ cô na thế cái trong ban tầm này giang cái cá plap đô than là biết nơi bê bạch cho bọn đi để có bông tầm miên cá bà tê Campuchia dưỡng bởi lịch lung là khăn than là biết rút phiếp kháng cá mơ tất viết đô chì là ác đai mình ọt tê thằng miên ạ kia miên xây xây sang song lang xâm báo mà bạn có vấn đá dương mơ đó ti sầm râu này bánh hà sầm cung khma dưỡng cứ tha vì chỉ chủng ngư mà hà riêng mùi để cô ấy dân sầm vết nè chứ chấp nè hà dân cô ấy tại đô bạch đạch nha khăn ông ca chủng rung thân ca ở miền ca phạp đô bất bạc gọt hay nơi sọc kê cái phạp đô hay đầm năng thăm mây bầm phót mau bì bà tay phùm mía nì bê mà sao mình nì cứ bà thi nì tập đây thăm mây bà phùm mía bàn lan căn ẩm nà cháy cứ chanh mau bì cái nạp bạc rồi bà sầm bòn ẩm phiếp chiết đầm bay là thịt bị chia tập tay rồi bọn nạ sẽ ông sang sụp chi nâng anh hành dây ở mặt trăng tới cứ quát cứ chỉ ở tay tạ mẹ bạc rụt dân áo ý nạ sẽ ông sang sụp chi đàm đoàn mà này ta chứ mà nơi tùm nốc chất bẩm phát ai bật thiên đây thông mây ní bàn chọc chân áo lăng căn ẩm nà chìm nuôn lúc thêm xên hái sọc bật tê phùm bia bàn pháp đô bì rập bọp vô thiên để dùng bạc ca tao chỉ rập bọp môi bà chia thập tay pháp đô đòi rồi luôn đòi miên ca rụp rùm chiết đòi miên ca thay tha xa mà kì chiết bùng rưng cầm lăng ai cập hiếp chiết nâng là ọc lăng thôi ôi bà chia bà rốt phùm bia ở lâu ní miên sạc đây sạc bài rực riêng miên sẵn khâm ta lơ à nà cốt còn bàn tay dân còn mình đăng đai ta nà cốt ngay khói ác miền cao to su và to tiết đầu viên cái nạp bạc đấy chứ này chứ nào chỉ mỗi nâng cầm vô thiên này dùng mà chấm nuôn chứ ba chỉ nâng bạc bò đọc hợp giáo bọc kế ác miên rừng này rừng luôn ở bên tay tôi chỉ rừng ngày cao vì dạng mấy cái đó dạng hào ná nếp bê ní cứ ta cao tê ổng nạc đòi rồi luôn ní có bụng đầy tập tu ca ọp ọ xa tô đẹp đầy xoa cung dạng thăng khá bí xa hạ cung ổng trạc chiếc cậu đô chiếc bà chiếc bà rọt phù mìa lập mô bà tê Campuchia dân vĩnh dân khương chạy sạch anh hỏi tôi thà có miên ca ổng piêu niêu thamay ni ảo miên ca ấy đầm cò chiết chiết thông xa mà kì chiết ai cập hiếp chiết rồi có xa xa hay xâm lên chanh máu vì dù bà chân khám mênh mà nè là chỉ ở đầm xin này bà cái bay chứ mua hôn mà nét hay hôn mà nét nếu mà xa tăng vì chùm non bà tê ca cao ổng bà lê nè bề nông mà nét riêng ở New York, khổ màu trong xua bò đồng miên chỉ riêng rõ ngay.
hay ca ông piu niu được bom mình nét ở miền ca khai thá sa mà ki đầm bay lớp đầm cang vô mặt thò ở đây thò khmai chỉ bị xét đầm bay bạc phơi ở quạt bàn châu rùm nơi khnông bất tịch ca hai cái buôn nơi tịch rong lòng bích nia bê khai thá cho chăm khmai bà bay ní chỉ riêng rõ chăm ní hai khnông châu rùm chỉ riêng rõ chăm bất tịch ca nâng đái hay dân khơi nháy cái nạn cam ca bồ rây cam bồ chia cho năm đi riệp chấm hay được miên ca ảnh chơi lô hôn mà nay có đôi chia cái nạn bò thịt phu mau bị bắt tay cam bồ chia đồng bài châu rôm hay buồn hay làm cái phòng thờ thông tông với vua cho bà chị mình lôi thẹn bị cầm phong bình mau cho đó nè đồng bài thôi chẳng na ao về lực mục lực mọt lực bò lực hôn sai chia độc ca nick nhom có xong thơ ca thà thì bài mình tích chia ca bất na ทำไมยังกรุบรูปขมิ้นสตรีจมวยคณีตีปีที่จังจังคือทาทำไมนาก็อาจโจรวมบานได้หากมีนปัญหาไอ้เรื่องเขาทาจิตวิสัยขณะปะสังกูเชียก็โยโกกะคือทามันโยขมายนาจิตสตรีเองขอพ้นตายปฏิกานี่คือจิตปฏิกาวบัตทออารยทอระบอกขมายมันแมนปฏิกาในโยบายเตจังหาย bởi sân chìa lúc hôn mà nét mà chỗ ruộm cứ viên nâng thuơ ôi bất tích ca hai cái buôn ní prai bí rút phiếp vọc bà thô xót xác tâu chìa vọc bà thô này dô bài tạ vinh bí phú hai tay bí phú bà bê na mà nét chỗ ruộm nâng không cái buôn chìa cái nặng thấp ở đây hai cái buôn tu rồi tu khăn mai cực bọ kê nâng sát phai tại đó bà tê cầm bà chìa về thà บอมโอนขมายืงในติกรงลองบิดอัปออซาโตสวากคุมเวนาลูกคนเหมือนนายหรือก็ไอ้ไอ้จังไห้ยึดดังไห้โปรคางปุกขณะปะปุจิจุนกัมพูชีนี่ปะกายหน้าหรือโคสนาเกนังเพื่อไอ้ล้างเตจีพฤติกรรมมวยดอทงไห้เพื่อไอ้เมียนกาโคสนาท้าปุจิจุน ทำไมอเมริกันนี่จับดามความโตรกับหน้าปะปุจิจุนกัมพูชีในติกรงลองเบตหายอันนี้จิกรุกาตัวนะตัวใบโลกคนเหมือนนายกอดปากไก่ทามันเหมือนจะเรื่องมีอยู่ไว้อัดเต้พี่พูดยังเถิดแต่เวิร์ดแต่ล็อกมาสู้ท่าคนเหมือนนายจีเนน่ากอดคือเชียร์ยังเคยในกรุ๊ปไปที่จีจราในประเทศกัมพูชีคนเหมือนนายดำนางดอกฟุ้งฟัวนะกระดาษ ซองนึกได้กบไลน์ก็ได้ดำนางดอกฟุ้งขั้วระบอสสำนักในยุโรปมันไตรนั่งสำนักแต่เต็กประบันเด็ดเองไงแต่กบไลน์นึกอ๋อคือคนมันนัดดำนางดำใบตัวสู้สกุลกองตัวดำนางดำใบตัวสมโพธิสลาเรียนดำนางดำใบตัวเฟอร์นิเฟอร์นุกบแบบยังนึกอ๋อฉันหายจ้องเหมือนจังรูปเพียบได้คนมันนัดมาลองบิ๊กคือคนมันนัดดำนางดำนางเอาเนี่ยนะเอาคนเซน ดำนางเอาเราบอกมวยได้ปุจิปุรัตขมายอเมริกันกับปุ่งแต่ประชังถึงตัวคลังนะประชังถึงตัวรองท้าการกันอำนาจมันดาวตามตื้อตรมตรึในหลักที่ปุจิตาปไตยบายเจียดาวแต่เลือพลื้อในหลักที่ประกาศปะปุกรุษาในยมมหาปุกหลวยบ่มพลางเจียดบ่มพลิกบ่มพลางเจียดสมบัติน่ะทนทินทอมเจียดเจียดทายกแต่เมียนบาน ก็เคร่งสบายนะรู้ในหาวทาศักดิ์สัวปะปุกรุษาบอมโอในนั้นสบายนะจังไห้ยังเถื่อโยธาวัตเมียนหรือบ่โลกคนมันแห่มันแม้นจีวัตเมียนธรรมดาได้วิจินดิมิตรุกในดำนางในจนประกาศโลกคนสายนั่งเองจังเบอร์สันเจีย มีนักฆ่ากิจจังในยุทธาทำไมมันจังทั่วอับมุกอับมอเตขนมปีที่ให้กบุญในบอลประไปในเชียดโจชังทำไมใบจิมินทำไมเหมือนกรงประชังเหมือนทำไมเหมือนกรงเทียดหนึ่งทั่วอ้อยในเลือดชาอันตรายเชียดจิมเซฟนิวอเมริกันกิจโจรมเมื่อให้กบุญเนาะเกนหนึ่งเมื่อเงี้ยทำไมบอมปนทำไมอเมริกันมันจังมีนประกาศการกัดล้างเต้ก็ปนตายเกความโตรอ้อยมีนการให้กบุญขนมเนียม จีวบัตทอขมายดอกสดสัดขนมเนียมเลือดดำกลางอะไรอย่าทอขมายดอกรงเรืองจีแดนเมียนมหานโกในสมัยโกนุคือจีกาโมยดอกละอ่อนนะ
Tại bà sân chìa, miên vật tầm miên là bà khôn mà nét cả đô chìa, cả nạp bà thị phu đầy đầm năng tự ai lô khôn xa nó. Vì nâng prae prít tạ ca này, mình mến chì vô bà thua tí đấy, vì chì prít tạ ca khôs nà này dụ bài. Chẳng, bà chì prít tạ ca tao chì prít tạ ca này dụ bài hỏi, công bần tốt, khám ai ảm rì căng, thơ sạc căm ở phim này dụ bài, khá nông bê nô, đầm bấy tục tôn lại. Bà sân chìa, mình miên vật tầm miên đầy ổn lộp nô tế, cứ prít tạ ca này bất chìa vô bà thua sắp sát, ทำไมอเมริกันก็ขมิ้นมูลหายได้จริงรถชั้นนำเกจโจรมหายสบายสักไอ้หนึ่งบาทจังรูปเพียบมายางอาบิจูนกรมวัปปะทอรบบัมอับสาราบบัมขมายรบบัมใส่ใส่ปีกระซุ่งวัปปะทอหายจัดดำนางมันนึกมันเนี้ยดาบเชี่ยกระดอัดมิ้นเป็ดปอนไอ้หนึ่งโยบายต่างอ๋อดูเชี่ยครูศาสตราจารย์รบบัมไม่ดักนอมกันนะปฏิภูมาโจรมหายกระบุนก็ทักครูอ้อยสวากุมนะ hay bằng hang tới bằng hang ở khơi vô bật thoa rồi giờ thoa khmai tới đầm bay ở on trả chiếc cái mơ khơi ta khmai dương cứ chỉ buốt phung đài miên rồi giờ thoa phung khu lo và sao bị ở tây tạc cao na chân ở trong bách bình chun crom đầm nang đài miên trả rắc này vô bài mau tê vì bố bà cho bình chun nè miên trả rắc này vô bài cho mau được không bắt tạc cao vô bật thoa vì thưa ở bắt tạc cao nâng prai bị vô bật thoa mau chỉ bắt tạc cao khô sản này vô bài hay bà khô sản này vô bài hay mình ai cho tôi vô bàn thế cứ thắc mai em lại cắn cái nâng ngược lăng và chàng hai chàng hai dâm sông tha cùng ai khmắc bò tê hay lúc mà nè cùng mơ khơi xa chụp vô ca bắt đạc nha chất rồi bắt mai em lại cắn đầy trong ca bà chăng kê mến bà chăng lúc mà nét ấy mà nét còn là chỉ con khám mênh mà nét tâm thông mình toàn miên khai thà bà vọt ở cất được chân ở cất được căm ấy không đáy thế có bên tay quát cứ chỉ đầm nang nấy rồi bọt mũi đầm nang nấy chân bà ca mũi đầy căn lòng ná chiêng xam sắp năm để thua ở bà thế căm bà chìa dưỡng miên bánh hà chả là nàng chẳng hãy cua tay mình chăm bạch màu tế hãy bà xin chỉ chọn chỗ rùm hai vô bà thó mình chôn cọng rồi bấm áp xa ra rồi bấm xem xin tới rồi bấm bà rít chỉ trọp hãy chôn bà ông mà chắc rồi có nè ông mà chắc mau bì bà rùm rít chụp vẹn đất nôm máu mình ấy dẫn là ô tận ốc nè thưa ôi khmai dẫn có ngược mục ngược mọt tận ốc nè nếch cứ chìa play cả đá môi đó là ô bà bất chìa lộ hôn mà nét trong bàn ở miền xa mà kia ai gặp hiếp chết lúc thở tế đó nên lưu play càng ổn hình hơi bà thay lúc máu cứ lúc bác chỉ lực ní mặt mục ơi mặt mục lắng nè thì vô thà mình mến chỉ bất tích ca xâm manh thò mặt đá để khám ai em rì căng bàn miền mô tổ nạp hiếp thông ca rìa chăm chứng có kế mình chăng ai bất tích ca nên ta chỉ rương là vô bài thế bà chỉ rương là vô bái kê thư bà tạc cắm hay cùng mình tô thá khang krong bà chăng ní tờ pra pra nè dô bái đầm bây bà chăng nâng bật tạ ca vô bà thò bà chân rương đại khí nhóm rùm lực nơi bà ní miên tạp bà năng tế hỏi cô nơi tài rùm lực lợi lộ khôn xa mà nóng tiết nơi bà thê phu mía miên khả nạng đất ngóm miên bà thê nê tập đầy thamay hỏi nơi bà thê Việt Nam nâng hà nạ cốt chắp chắp ní có miên bà thê nê tập đầy thamay nê dô ra mần trầy thamay nơi bà thê liêu có miên bà thê nê tập đầy thamay à kẹt lê khá bạc thamay hà rôi khái nê dô ra mần trầy thamay chẳng nạc nơi bà thê căm bà chia dưỡng lấy bà tò bì lô chia xin bàn tù mô ra nạp hiệp tứ miên bà thêm bạc thamay hái là môn miên thân nạc đất nôm rọt thả bị bà thamay miên xây thay mây tớ là môn đọc bê đầm bây plak đô sọc máy ào viê kron bà chừng môn hái hai cùng lên là bánh nó ti ngồi ngất lên là bánh luôn thoát xùm lên kê đầm bây đá bò đi ha kê dàng ảm mắc đọc biếp chân chân cứ tha việc thóc thóc thân mình tên ớt phốm thay sắc mong mình tha hàng chân mình nhầm tha cua tại khmai dương mơ khơn sẽ cầm một phía tình ổn nâng đầm bấy trong trăm tha miên khám ai mười cọng rùng lộp bắp mình cha chúc mình cha chô thôi dặn ná áo tài rạc xa bát ẩm nát đôi đầm lây ná cả đôi ảnh nâng khi chìa ca mùi cụ thân ảnh ná xâm rập xâm cung khám ai nê bê bà chạy bọn bạc xông ọc cun nâng xông cổ rộp chùm rệp liền.